Keindahan alam tiada tara, salah satunya burung merak yang menawan ini. Burung dengan pesona bulu yang indah dan corak warna yang berwarna. Kali lihat bulunya mekar, siapapun pasti terpesona. Corak biru, hijau, dan emas yang berkilau merupakan fungsi penting untuk menarik betina saat musim kawin. Setiap helai bulunya punya pola mata yang unik dan semakin lebar dia mekar, semakin besar pula peluang dia dipilih oleh pasangan. Dari banyak budaya, merak dianggap simbol keanggunan, kebanggaan, bahkan keberuntungan. Itu sebabnya burung ini sering disebut raja keindahan di dunia burung. Jadi, kalau kamu melihat merak membuka ekornya, ingat, itu bukan hanya pertunjukan alam yang indah, tapi juga bagian dari rahasia kehidupan.